Assalamualaikum guys, selamat siang. Saya kami laporkan di Jalan KM 7, KM Haji Berlian, macet. Jadi macet di KM 5, tepatnya di Jalan Kolonel Haji Berlian. Siang-siang udah macet.